chim kai zuam lai i lamkaltu a ngan pahnih ah khan a hme pakhatnak te khan ka van rel ta lai. Pentecost ni kha a phak tikah zumtu vialte cu hmunkhat ah an i pum. Chikkhat te ah khin van in aw pakhat a rung i a thawng cu thlitu fak piin a hrangmi thawng bantuk a si i an ṭhutnak inn kha a khat dih. Cun meizik he aa lomi leite an hung chuah kha an hmuh hna i cuka i a ummi hna an dihlak cungah khan lei cu pakhat cio ah an i fu. Annih cu Thiang Thlarau in an khat i Thlarau nih chim khawhnak a pek hna bantuk cio khan holh dang in an holh. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hika zawn ah hin phunthum in Thiang Thlarau ai langhnak kha phunthum in a van langhtermi te kha tuchun ah hin char khawh le chim khawh ka van i zuam lai. I Pentecost hi Lanhtak puai Lanhtak puai hnu i an i sawm nganak ah i a tlungmi a si. Jesuh Khrih kha van a kai in an i hra nak ah a rak phak kha si. Le Jesuh Khrih nih van a kai lai te ah a cahtakmi hna cu hihi a si. Peter te hna miralṭha zei kan ti lai milung thawh fawi a emotion hi a ṭhawng ngai ve Peter hi. A lung a thawh ah buhluk ti a zuangmi, buhluk ti a cawlcangmi, tlawmpal ah ai let colhmi pawl a si. I Jesuh nih nan ka hlawt dih te lai i nan ka zamtak dih te lai tiah a ti lio ah khan Peter nih a lehmi cu hi dang vialte hna nih hin a hei ti le a hawile pawl kha hei sawh hna cu anmah vialte nih hin an in kaltak zongah kei nih cun kan hlaw lai lo i kan kaltak lai lo tiah ralṭha ngang rak ti. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih kha an van tlaih taktak zan ah cun sinum hna sinum nute hmai hmanh ah khan ai pheh le a ther bak in a ther kha. Hi pa hi ka thei bak lo. Lih ka chim a si ahcun Pathian nih dan ka tat seh, chiat ka serh seh ti tiang bakin nu hmai ah khan a rak thir ve le a rak i pheh kha. A ral rak chia, a rak ṭih ṭhan. Atu le tu in ai let. A hnabei hna a van dong ve ruangmang. An Bawipa an i ruahchanmi Jesuh Khrih nih vailamtah cungah zohchia tukin a thihtak hna i an sinin a van i ṭhen tik a um ti lo tikah khan a hnabei a dong i kei cu ka dirhmun ṭhing ah ka kir lai. Ka rian ṭhing ah ka kir lai a ti i sur vorh ah ai thawh ṭhan i a hawile nih an zulh ve. Sur an vorh. Chun nitlak te zan khuadei te sur an chep pakhat hmanh an tlai lo. Zohhmanh van pial ta ka duhmi cu Pathian nih ai thlei cangmi hna, Pathian nih ai kawh cangmi hna, Pathian rian in ai let ṭhan i rian dang ah a kir ṭhanmi, nun hlun ah a kir ṭhanmi hna, cu hlan dirhmun bantukin a nun hlun ah a kir ṭhanmi hna nunnak lamtluan hi a tluang bal lo ti hi langhter ka duhmi a si. Peter kha survorh a thiam tuk, ngatlaih a thiam tukmi a si natein a thiam tukmi rian a pawcawmnak ca a rak si lio ahcun a pawcawmnak khim bakin nga kha a rak tlaih khawh. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a kawh hnu i mitlaitu i a ser rawh hnu i ngatlaitu dirhmun i a kir ṭhan tikah khan a hlawh a cham ṭhan ti kha rak philh hlah. Ninniah Thiang Thlarau bochannak he Thiang Thlarau hruainak in kawh cangmi hna nih hin Thiang Thlarau hruainak kha i hngatchan ti loin na minung fimnak nai rin i na minung ruahnak in na kal paoh si ahcun ka hlawh a cham lai ti hi zeitik hmanh ah rak philh hlah. Thiang Thlarau hruainak tel loin hlawh a tling kho lo. Thiang Thlarau fimchimhnak loin nunnak ah tuah dingmi set zong hi hngalhfian khawh a si lo. A vaivuan tawn, a pial tawn, a hlawh a cham tawn. Cucaah cun Jesuh Khrih nih an sia a herh tuk hna i an i ṭhekdarnak, an zamnak, Hnung an tolhnak, nun hlun i an pial ṭhannak le an kir ṭhannak hmun khan van kai thiam loin Jesuh nih ni 40 chung bak khi vawlei ah a caam hnawh hna. Hmunkhat hnu hmunkhat tin a langh hnawh hna i a va kawh hna i kal u cuka hmun ah rak ka tong u tiah a cah hna. Cun a dongh lai te ah Galilee ah hmunkhat te an dihlak in an i ton hnu ah an dihlak hmai ah a cahmi hna cu Jerusalem hi rak chuahtak hlah u. Jerusalem ah hin rak ka hngak u. Ka pa sinah ka va kal lai i bawmtu a dang kan halpiak hna lai. Cu bawmtu a dang nan sin i a phak tikah cun keimah nawl a si tiin a duh paoh in bia a chim lai lo ti. Asinatein Thiang Thlarau nih cun nihin ni i kan cawnpiakmi hna a sullam nan pemh khawh lomi le nan lung a fian khawh lomi hi cu Thlarau nih cun an pemhter hna lai i nan lung an fianter hna lai. Amah cu biatak phuangtu a si. Biatak kha an hngalhter hna lai. Cucu Jesuh Khrih nih a cahtakmi hna a si. Cucaah cun cu Thiang Thlarau co ta loin cun hika hmun in hin rak i thawh hlah u, rak chuak hlah u, nanmah ruahdam in rianṭuan ah rak i thawh hlah u, rak kal hlah u. Thiang Thlarau huham loin cun nan kal kho lai lo ti kha si. Hnabei a dong tawn, ral a chia tawn. Thiang Thlarau hruainak fimchimhnak loin cun mah ruahdam in biachimnak, mah ruahdam in cawlcanghnak nih cun Pathian sunparnak a langhter kho lo. Cucaah cun cu Thiang Thlarau huham cu nan herh, cu Thiang Thlarau umpinak cu nan herh caah rak hngak u tiah fel tein a cahtak hna. Jesuh Khrih hrimhrim hmanh kha Pathian nih a fialmi rian a thawk lai ah khan rawl dawh a ulh ta aw. Thiang Thlarau hruainak in dawh rawl kha a ulh cu. Bawipa dawh a sawm ta cu. Matthai a ngan pathum ah khan Jesuh Khrih cu tipil a ing le tipil innak chung in a van thawh bak ah khan van in Pathian Pa Pathian nih khan amah hi ka dawtmi ka fa a si a van ti i cu bak ah cun Thiang Thlarau kha ṭhuro muisam in a liang ah a rak ṭum i a rak i fu a ti. Cu thlarau nih cun a hruai i ramcar ah Satan nih rak tukforh awk ding caah khan ramcar ah a hruai a ti. Cuka hmun ah cun ni 40 le zan 40 rawl a ul i thla a cam a ti. Khati i rawl ul i thlacam i a hruaitu kha mi zeidah a si? Thiang Thlarau a si. Jesuh Khrih hi sinak pahnih a neimi si. Pathian sinak hi za ah za a neimi si. Sihmanhsehlaw nu hrin fa sinak kha ai lak tikah minung sinak hi za ah za a nei vemi si. Cucaah cun minung sinak ai lak chungah hin a minung sinak hi thlarau nih hruai ve hau. Thlarau hruainak loin Jesuh Khrih hmanh nih khan Pathian rian kha ṭuan a rak ngam lo dakaw. Pathian rian kha a rak ṭuan kho lo dakaw. Cucaah cun Thiang Thlarau kha ai hruaiter i Thlarau hruainak in Pathian nih a khinhmi mission rian ministry kha a rak thawk ti kha kan hmuhmi si. Zultu hna minung 12 a rak thim hna lai zongah hin Luk a ngan paruk kha na rel a si ahcun zan khuadei te hi thla a cam i a pa Pathian sinah ruahnak a hal i aho hi dah ka rian ṭuanpi awk ding caah nai thimmi hna le nai thleimi hna si rak ka hngalhter tiah Pathian sinah ruahnak hal in zan khuadei te thla a rak cam. Zingka arkhuang ah a tho tawn i thla a cam tawn. Mipi hna sinah thawngṭha a chim, mizaw a damter hna, khuaruahhar phun zakip a tuah. Sihmanhsehlaw mi thong nga hna rawl a dangh hna hnu hna ah khan amah lawng in hmun king ah a kal ṭhan i thla a va cam i a pa Pathian he hawikomhnak a nei i Pathian sinah ruahnak hal lengmang in a nunnak kha Pathian sinah ai hrim ṭhan lengmang i Pathian hruainak tang le Thiang Thlarau hruainak tangah a cawlcal zungzal ti hi kan hmuhmi si. Amah hrimhrim hmanh kha vawlei a um chungah Thiang Thlarau hruainak kha a herh tuk ti a hngalh caah a lamkaltu hna a zultu hna zong kha hi thlarau hruainak lo in cun Pathian lungthin nan nganh te lai. Hi thlarau hruainak lo hin cun nan pial te lai. Hi thlarau hruainak lo hin cun nan hnabei a dong te lai. Cucaah cun Thiang Thlarau hruainak nan herh hi. Cu Thiang Thlarau cu rak hngak u tiah a cahtak hna i fel tein a cahtak hnu hna ah zultu hna nih cun Jerusalem ah hi thlaithar puai timi thlaithar puai caan ah Judah mi hna nih puai puai thum an nei i cucu Judah pa paohpaoh nih Jerusalem ah a kal lai i cu puai cu a hman lai ti kha Biakam hlun lio te ah Pathian nih a rak pekmi hna si. Cucaah cun hmun kip le ram kip in an ra hna i ram 15 in an ra, anmah le an holh cio, anmah le an nunphung cio, anmah sining cio in Judah mi paohpaoh hmun kip le ram kip i ummi hna kha Jerusalem ah an ra i cu thlaithar puai cu an rak zawh. Cu thlaithar puai lio ah cun mi hi a cangmi si Pentecost si. Zultu hna zong kha lengah nan chuak lai lo. Nan rak ka hngah lai. Ka pa sinah bawmtu Thiang Thlarau kan halpiak hna lai. Amah nih cun an umpi hna lai, an kaltak bal ti hna lai lo. Amah nih an hruai hna lai. Biatak kha an hngalhter hna lai. Nan lung an pemter hna lai tiah a timi hna kha cu ni ah cun an hngak i ruah lo pin inn chung tang i an i pumh lio ah khan a ti. Hei ka an i pumh lio ah hin zeitindah an i pumh? Pumh sawh an i pum lo. Zultu hna hi an i ton tikah hin thla an cam, pakhat le pakhat an tonmi, an dirhmun, an harsatnak, mi nih rialdipnak an tonnak, tukvelhnak an tonnak, ṭihnak le phannak an khahnak hna hmunkhat te an i pum i pakhat le pakhat thlacam an i cah ton cu. Thla an i cam ton. Pum sawn an i pum lo, ṭhut sawn an ṭhu lo. Nang na ruahnak zeidah si, kei ka ruahnak zeidah si ti anmah ruahnak men an i hal lo. Bawipa sinah thla an cam i an harsatnak kha Pathian sinah an chimṭi. Hallelujah! Thlacamnak in dawh Thiang Thlarau hi an hngah cu. Cu tikah cuka hmun bak ah cun Thiang Thlarau cu a rak lut i zeitindah a rak i langh ti ahcun thli in a rak i langh hmasa. Cuka inn ah cun thli fakpi, thlitu fakpi a hrangmi thawng bantuk kha an van theih i ti. Cu inn chungah cun thli bak cu a khat te ti. Thli nih a kan chem khi nan feel khawh tawn ko lai khi. Thli nih a van kan nam chih tawn khi. Pathian huham, Thiang Thlarau huham nih cun a van nam hna i an feel khawh. Cu inn cu a khat. Nikum ah khan Norway i thawngṭha ka chimnak ah crusade kan tuahnak ah Pentecost zarh ah hin si ve. Thawngṭha ka chim i cu ahcun Thiang Thlarau rianṭuannak kong kha chun he zan he cawnpiaknak neih hna. Cu ahcun mihi Pentecost ni kong hi ka chim i minung paruk bak nih tette an khan. Pentecost ni thli a rak luh bantukin khan biakinn chungah cun thli rak lut ve. Thli a rak lut i kan ke in a kan chem a timi an um. Kan cal ah kan hmai ah a kan chem timi an um. Minung paruk nih an chimmi an tette kha mi an nazitem hrawng kha ai khat dih. Siang Thlarau huham nih a rak kan umpi i thli in khan a rak kan luh hnawh ve. Cu minung paruk nih tette an khan i an feel khawh. Feel khawh si. Thli cu a van kan hranh tikah a kan chem kan feel khawh. Cu ve bantukin hi ni ah hin Pentecost ni ah hin thli Pathian huham Thiang Thlarau kha an chung i a rak luh tikah minung hmanh pei kan kal tikah kan mit kan i chinh lio ah kan hmai ah mi an i chawh tikah cun an thli nih a kan zah chih kha kan feel khawh kha. Cu ve bantukin Thiang Thlarau cu an lak i ai chawh tikah khan Thiang Thlarau huham nih cun a hei nam hna i a hei chem hna i an feel khawh. Cu lawng a si lo. Cu thli nih a hmuhsakmi cu zeidah a si? Genesis a ngan pakhat chungah khan zeitindah kan hmuh ti ahcun a hme pahnih ah khan Vawlei serhram thawk ah hin vawlei hi muisam zong a nei lo ti. Pungsan zong a nei lo ti. Muihnak in a khat ti. Sihmanhsehlaw Pathian thlarau ṭhawnnak cu rili cungah khan ai chawk ti. Pathian huham, Pathian ṭhawnnak, Pathian thiang thlarau kha a rak i chok i cu nih cun muisam a nei lomi kha muisam a van neihter ti. Hallelujah! Serhram thok tein Thiang Thlarau hi a rak i telmi thli bantukin a rak cawlcangmi a si. Cucu Bible ah fiang tein kan hmuh. Cu lawng a si lo. Mi thli hi thli sawhsawh a si lo. Nunnak petu thlarau a si. Hallelujah! Genesis chung, chung ṭhiamṭhiam ah Pathian nih Abraham cu Genesis a ngan pahnih a hme pakua ah Pathian nih Adam kha a siam. Vawlei a lak i vawlei in Adam cu a siam. Muisam a neihter. Sihmanhsehlaw nunnak a nei rih lo. Cucaah cun a hnarkua chungin khan Pathian nih nunnak petu thaw thlarau kha a khumhpiak a ti. Makha thaw sawhsawh oxygen sawhsawh a si lo, nunnak petu thlarau a si ti. Cucaah cun cu nunnak petu thlarau cu a chung i a van luh bak ah khan mipa cu a hong cawlcang i a hong tho i a van thawh bakin nunnak petu thlarau a chung i a luh bak ah khan mi nung tiah kawh a si. Nunnak a nei cang. Cucaah cun zahan zan zongah ka chim cangmi Roma ngan pariat a hme 16 a tanglei ah khan zeitindah ti? Khrih thlarau a ngei lomi cu Khrih ta an si lo. Sihmanhsehlaw Pathian thlarau cu minung chung i a van luh i minung thlarau he a van i ton bak ah khan cu Pathian thlarau nih cun nunnak a va pek i a van nung i a van cawlcang i a van tho i Pathian kha ka pa tiah a au tere ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun thlarau cu nunnak petu thlarau a si. Cu thlarau a kan pek tikah cun thlarau cu kan chungah a nung, a chuak ti lo. Biakam hlun lio ah cun thlarau cu an chungah a rak lut lo. A leng tu in Pathian nih a rak umpi hna. A thlarau in a um in a rak umpi hna i a hruai in a rak hruai hna. An chungah khan a rak lut kho lo. Cucaah cun a nawl an ngaih lo paoh ah an rak lawmhter lo paoh ah khan Pathian thlarau nih cun a chuahtak hna i a kaltak tawn hna. Sihmanhsehlaw biakam thar nih nih nangmah le keimah Jesuh Khrih kha nunnak petu thlarau i ai can hnu ah cun nangmah le keimah kan chungah hin cu thlarau cu a nung cang i zeitik hmanh ah a chuak ṭhan ti lo. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucu fa sinak a kan pekmi hmelchunhnak cu a si. Kan chungah a nung zeitik hmanh a chuak ṭhan ti lo. Nunnak a kan pek. Cucaah cun cu thlarau a ngeimi hna cu Khrih ta kan si ti kha Baibal nih a kan chimhmi a si. Ezekiel a ngan 37 ah khan Pathian nih Ezekiel kha a kawh i ruhropi nelrawn ah khan a hruai. Ruhro cu an ril ṭhup ko, nelrawnpi kha ruhro in a khat. Pathian nih Ezekiel kha a hal. Hi ruhro hna hi an nung kho ti hnga maw? Ti. Bawipa nangmah lawng nih na hngalh. Tha cuti si cun bia chim hna. Bia chimter. Pathian bia kha a chimter. Pathian bia a donmi kha chim hna a ti. Kha bia a van chim i cu bia an van theih bak ahcun cu ruhro a ban khatlei ah um cangmi, a ke khatlei ah um cangmi, a lu khatlei ah um cangmi, anmah tein an van tho i an van i funtom i an van i anmah le an pum cio kha an van i hlam i an van i pehtonh. Bia an theih tikah an van i funtom. Asinatein bia cu an theih i an i funtom, an i peh cang natein nunnak an nei rih lo. Cucaah cun thli kha bia chim ṭhan a ti. Thli kha bia chim ṭhan law, maw thli hmunkip le kakip in rak ra u law hi mi hna chungah hin rak lut tuah u tiah bia kha chim hna tiah a ti i cu tikah thli kha a kawh. Thli a van kawh tikah cu thli cu thlitu hrang bantukin a kaa kip in nichuah nitlak chaklei thlanglei in thli cu a ra i cu ruhro hna chungah cun a van luh tikah khan cu ruhro hna cu thahri nih a van ṭemṭawn hna, tivun nih a van khuh hna na i minung pum ah an rak cang ṭhan i an tho i ralkap bu ṭhawng ṭha an i ser ti kha kan hmuh. Bawipa min thangṭhat ko seh. Zan zan ah ka chim cang kha bia le thlarau le Pathian cu ṭhen khawh a si lo kan ti kha. Pathian bia kan theihnak in cu bia cu kan chungah nunnak petu thlarau i a can tikah nihin ni ah cu Pathian cu kan chungah thlarau in a nung cang i cu thlarau nunternak nunnak thawngin Pathian fa ah kan cang i Pathian nih a neihmi ro thil vialte cotu ding caah Khrih roco hawi ah a kan sermi kan si tiah zan ah ka chim cang kha. Cucaah cun Thiang Thlarau hruainak lo in nunnak taktak hmuh khawh a si lo. Thlarau na co lo ahcun nihin ni ah hin minung ve sawhsawh cu na si natein nunnak taktak na nei rih lo tinak si. Khrihfabu chungah hin nan rak i pum le Khrihfa ṭha tuk na si natein asinatein Khrih thlarau na ngeih lo ahcun Khrih ta na si lo i nunnak taktak na ngei rih lo tinak si. Cu nunnak thaw na nei cang maw? Cu thlarau cu na co cang maw ti hi tuchun ni caan ah a thar tein na nunnak ah rak i check ṭhan ding in sawm kan duhmi si. A pahnihnak ah mei mei in a lang. Leite mei bantuk kha an cungah cun thli a van luh khawh bak in khan muisam in a van i langh cang. Leite in a van i langh cang. Mei leite in. Cu ahcun minung pakhat 120 an si i 120 cu minung pakhat hmanh lonh loin an dihlak cungah ai fu ti. Cu Thiang Thlarau mei nih a van tongh hna le cangka in cun an holh ai dang colh e ti. Holh dang in an holh. Holh dang in an holh ciammam i hmunkip le ramkip in a rami hna, ram 15 in a rami hna nih khan an ngaih hna i an zoh hna tikah khan an khuaruah a har tuk i an lungthin kha a suk tuk hna. Zeicaah tiah cun aziah me mah hna mi pawl hi Galilee pengmi an si ko lo hlah maw? Ziah Galilee pengmi a si komi nih hin kanmah le kannih cu Pamphylia hna na rami kan si, khi Asia ram hna na rami kan si, ka dangdang in hmun kip in Rom ram te hna na rami, Egypt ram te hna na rami kan si. Kan ratnak ram ai dang cio na tein kanmah le kan ratnak ram cio holh in aziah me kan theih khawh e. Zeiti Messi an ti i an khuaruah a har tuk, an lungthin a suk tuk hna. Hi Pathian Thiang Thlarau rianṭuannak a si ti kha an hngalh i cu le cangka ahcun ṭhenkhat nih cun a si lo dakaw, zu an ri hi si ko hih tiah a rak nehsawhtu hna le a rak soiseltu hna zong kha an um ve. Cu ahcun Peter kha a hung tho i Peter nih a lehmi hna cu, Maw ka miphun hawi hna, atu caan hi zurit caan a si lo. Zingka nazi pakua lawng a si rih. Atu hin zu kan ri lo dakaw, sihmanhsehlaw Pathian Thiang Thlarau nih a kan umpi ca tu a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Thiang Thlarau nih a kan mawngh caah a si. Kanmah kan cawl ti lo, a kan mawngtu Thiang Thlarau cawlcanghnak nih a kan thlenmi si tiah tehte a khaan. Hallelujah. Cu tikah minung 3000 nih piantharnak an hmuh i member chungah an lut ti kha kan hmuh. Biakam hlun lio ah hin revival Pentecost a rak tlung ve. Cucu khoika dah a si? Egypt ram Lanhtak puai an tuah i Lanhtak puai a thaizing bak ah Egypt ram kha an chuahtak i macu Lanhtak puai in Egypt an chuahtak in an i sawm nganak bak ah Sinai tlang in Pathian nih Moses cu nawlbia pahra a pek i Pathian bia a pek, nawlbia a pek. Cu nawlbia a van tlunpi i a mi hna sinah cu Pathian phung cu ka cawnpiak hna lai ti i a rak fuh hna tikah cun milem hmai ah an rak kun i milem biaknak sal ah an rak tlu i sual ah an rak pial cang timi a hmuh tikah a thin a hung tuk i cu Pathian nih a pekmi nawlbia lungtlap cu a hlonh i a khuai dih i Ahodah Pathian leiṭang nan si lai? I thlei u nanmah tein. I thim u ahodah Pathian leiṭang si lai tiah a ti hna i Levi hrinsor hna nih khan kanmah hi Pathian lei kan i bek lai an ti i an tho i an unau hna kha an sam hna i ni ni khat bak ah minung 3000 an thi kha. Sihmanhsehlaw mihi Pentecost ni tu ahcun Thiang Thlarau nih rian a van ṭuan ni tu ahcun minung 3000 nih nunnak an hmuh ti kan hmuh. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucu ai dannak si. Nawlbia le Thiang Thlarau rianṭuannak ai dannak cu cu si. Nawlbia nih cun mi hi thiam lo a kan coh i nawlbia nih cun mi hi sual a kan phawt i cu nawlbia cu minung sinak nih hin zulh khawh a si lo i cu minung sinak nih a zulh khawh lo tikah Pathian thinhunnak chungin a chuak i mi tampi nunnak rawktu a cang. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau a phak ni tu ahcun mi tampi nih nunnak an hmu. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu Thiang Thlarau mei cu a van cawlcangh tik ti ahcun an nunnak ai dang, an holh ai dang cang. Midang hna an community ai dang, an ram ai dang, an nunphung ai dang. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau rianṭuannak hmun ahcun hngalhthiamnak a um. Bawipa min thangṭhat ko seh. I theihthiamnak a um. Khrihfabu chungah hin kan sining ai dang lengluang cio lai. Background dangdang na rami kan si. Baptist na rami kan um lai. CJC na rami kan um lai. UPC na rami kan um lai. AG na rami kan um lai. Gospel Baptist Church na rami kan um lai. Kan i dang lengluang Methodist Presbyterian kan i dang cio. Kan background ai dang cio. Cun kan zumhnak level zong hi ai dang cio lai. Paul nih thuat li in dot li na kan ṭhenpiak. Bawhte, ngakchia, puitling, ralkap in a kan ṭhenpiak. Nanmah lak zong ah hin Khrihfa na sinak le na kum in cun kum 50, kum 60 zong na phan lai na tein thlarau ram ah cun bawhte hmanh a can lomi nan tampi men lai. Culeng luang ai fonmi hna lakah hin Thiang Thlarau nih dah a kan hruai lo ahcun i hngalhthiam a har tuk dakaw. Thiang Thlarau nih a kan mongh lo ahcun mu pakhat kha a lungtlawt nai tim la le pakhat na hliam diam ko lai. Cucaah cun Khrihfabu hna kan herhmi hi zeidang a si lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak a si. Cucu na herh. Cucu kan herh. Kan emotion vialte le kan feeling vialte hi khoika dah um kan lungthin chungah ummi si. Mi kan emotion, kan feeling, kan minung ruahnak, hmuh ning, kei ka ruah ning, kei ka hmuh ning, kei ka duh ning ahcun timi vialte hi Thiang Thlarau nih a kan tlenh piak lo ahcun hman tlak an si lo. Na ruah ning kha ka ruah ning si ve lo cu. Na ruah ning le ka ruah ning kan i el la le kan buai ko lai. Khrihfabu ah thangṭhatnak ah hin cun kan i si lem lo. Nai US tu kha pulpit bak ah pumhnak ah ai simi an si le kan nih tu hi cu atu tiang ko rih ahcun kan i si hraw rih lo pumhnak ko ko ah hin cun. Natein kan meeting hrawnghrang cio hi live in i thlah cio hna usih law zei khi dah kan lawh hnga? Meeting ahcun duh paoh lung paoh um, lung i ummi paoh kha chim rai si. A huat belte kan i hua la lo, kan i kom ṭhan lai timi khi a lo ngaimi a lo naten lih a si. Na duh paoh in mi bia va ti hmanh ca, na lung ummi paoh va ti ca. Nangmah cu na di a riam lai natein na hliam tuk cang cu. Zeitindah ai lawmh khawh ti lai? Khrihfabu hna, Khrihfabu hi na duh paoh chimnak ding hmun a si lo. Nangmah hmuh ning le nangmah ruah ning luklak le na emotion le na feeling in hruai dingmi Khrihfabu a si lo. Khrihfabu cu Pathian Thiang Thlarau hruai ning in a kal dingmi a si. Hallelujah! Nangmah ruahnak in hruai tim hlah. Thiang Thlarau tu nih in mawng seh. Thiang Thlarau tu nih in hruai seh. Nangmah kha i hruaiter law nangmah hmang tu in bia a chim te lai. Rom a ngan pariat a hme 26 ah zeitihin dah thla kan cam awk hmanh a si hi kan hngalh lo tikah Thiang Thlarau nih cun Pathian duh ning in le kan herh ning in le kan ai aw in a kan nawl piak te. Hallelujah! Thlacam zong in duh paoh cam a si lo. Feeling le lung i ummi ruah ning paoh in thlacam a si lo. Pathian bia he chirhchan in thla na cam i Pathian duhnak khan na duhnak a si ve tikah na thlacam hlawh a tling te lai. Ni thong khat zong rawl na ul ko lai. Ni 40 zong rawl na ul ko lai. Pathian bia he nai ralchan a si ahcun na hlawh a cham peng lai. Jesuh Khrih nih Johan 14 ah zeitindah ti 16 chung zongah a timi cu ka bia kha nan chung i a um i ka chung i nan um a si ahcun ka min in nan halmi kha ka pa nih an pek hna lai ti. Hallelujah! Duh pa un chim si lo. Duh pa un chim si lo. Khrihfabu cu Khrih nih a lu a hloh-hnawhmi a thisen man a si caah nangmah ruahnak i rin in hruai dingmi a si lo. Phungthluk bia a ngan pathum a hme panga ah nangmah fimnak kha i rin hlah. Na tuahmi thil kip ah Pathian kha i bochan law nangmah fimnak kha i rin hlah. Kanmah fimnak kanmah ruahnak nih hin cun caan sau kalpi khawh a si lo. Ruahning ai dang lengluang ciomi, hmuhning ai dang lengluang ciomi hi nangmah le keimah pakhat ruahnak men in cun kan hruai kho lai lo. Cucaah cun Pathian duhnak tu kan hngalh khawhnak hnga ding caah thlacamnak he Bawipa mithmai kawl hna u sih. Hallelujah! Thiang Thlarau sawm hna u sih. Thiang Thlarau kan herh, Thiang Thlarau tu nih kan hruai seh. Noah kha Pathian nih lawng sei a fial le a khaan cu zat in na tuah lai, dot thum in na tuah lai, innka pakhat lawng na tuah lai, thlalang awng pakhat lawng na tuah lai. Thiang he thiang lo he na chiah hna lai ti cu Khrihfabu ah hin maw piangthar dih lawng kan um lai lo cu piangthar lomi nan tor lai. Ruah ning ai dang cio lai, na duhmi rawl ai dang lai, ka duhmi rawl ai dang lai. An rawl cio kha na khon piak hna lai a ti cu. An herhmi rawl cio a thiang deuh lomi nih a ei khawh dingmi rial, a thiang deuhmi nih a ei khawh deuhmi rawl kha vialte kha na khonpiak hna lai. Nungdam te i an um khawh nak hnga ding caah na khonpiak hna lai i an herh caan ah na pek hna lai ti cu. Cu nih a fiammi cu rianṭuantu hna thathu ta ngah lo, daithlan a ngah lo. Thawngṭha chim lai ah Bible van kau luklak i study van tuah luklak i commentary nih cutin ti anih nih cutin ti ti sawng ah lo. Thiang Thlarau i hawikom a hau. Bawipa sinah fimnak hal a hau. Jesuh Khrih zong nih zeitin a tuah lai kha Pathian sinah a hal peng dakaw. Thiang Thlarau bawmhnak kan herh. Noah khonpiak hna ai din bal lo Noah kha. Huam lo caan deuh a nei lai, thathut deuh caan zong a nei ve lai, lungthawh deuh lo caan zong a nei lai, taksa nomh deuh lo caan zong a nei lai, nan ai dim bal lo. Kum 500 a si ah longsak a thok i kum 600 a si ah buanchukcho a tlung. Kum 100 chung bak hi chan khat chung bak hi dawh long a saih aw din lo in. Nupi fate cawmkem bu in umkal pah bu le zeidang zeidang ruah khak pah bu in dawh Pathian nih a khimhmi rian Pathian he i hawikomhnak rian hi tlolh lo bak in a tuah aw. A ṭuan. Cu vialte a ṭuanmi cu hi vialte ka thadip man keimah nih hi vialte hi ka sakmi le ka dirhmi si. Keimah nih ka mongh lai a ti in steering a tuahter lo. Noah lawng ah khan steering um lo. Noah nih ka mong la ti sehla mong sehla khi tlawmpal ah tilet hong so ei khi a ti la. Khatlei a kuih thul la khatlei a kuih thul la le an i let dih lai. Noah mongter san lo khatlei kama a nupi nih rak i thlak ve men lai cu. Khatlei kama a fale nih kha nangmah lawng nih maw na saih le kan in bawm cio ko cu teh kan mong ve la an ti thul la cu. Steering a sanh hna lo. Noah lawng kha a mawngtu cu Pathian Thiang Thlarau a si. Hallelujah! Pathian Thiang Thlarau nih a mawngh caah tilet a kai deuhdeuh, a lawng kha cungah a kai deuhdeuh kha. Hallelujah! Tilet nih a hril kho lo. Tilet nih a phur kho lo. Tilet nih a lehpi chih kho lo. Tilet a sang deuhdeuh, thlichia le tilet a tam deuhdeuh le cungah a kai deuhdeuh ve kha. Zumtu nun kan timi Thlarau nih hruaimi cu tukforhnak a tam lai, soiselnak a tam lai, tihramnak a tam lai. Bawipa ah nai hngat deuhdeuh lai. Bawipa nih an cawi deuhdeuh lai. Mupi nih a fale hna a thla cungah ai khin i a zuampi hna bantukin Bawipa nih a huham in an zumpi an zuampi lai. Hallelujah. Cucaah cun Thiang Thlarau bawmhnak hi rak hngak ve, rak sawm ve ti hi sawm kan duhmi si. Cun Babel innsang kha Genesis a ngan 11 ah kan hmuhmi cu kha rausi an ti nelrawn pakhat ah an kal i hika hin khua kan tlak lai i hika hin inn nganpi kan sak lai. Ra u, kan thang i chuah usih an ti. Pathian sunparnak ca si lo. Pathian ram kaunak ca si lo. Anmah dirhmun fehnak ding, anmah thangchuahnak ding caah inn sak an i tim. An sak, Bawipa nih a zoh ko hna. A zoh hna. A donghnak ah khah va zuan hnawh cang hna usih, va zoh cang usih ti. A van zoh hna i an lungput an i timhmi kha a hmaan ti lo. Bawipa nih a hngalh cang. Pathian sunparnak ca si lo, anmah thangchuahnak ca a si cang. Anmah dirhmun fehnak ding ca a si cang. Cucaah cun Pathian nih an holh hi ṭhek hna usih. An i hngalhthiamnak hi rawk usih a ti i cu hlan ah cun holh khat lawng vawlei pumpi hi an rak hmang na tein cu ri thawk in cun an i hngalhthiamnak le an i theihthiam khawhnak le an i pehtlaih khawhnak kha Pathian nih a chahpiak hna i a hrawhpiak hna tikah cun sobul ka chan a ti tikah hlua a chanh cang, tlakrawh ka chan a ti tikah thing a chanh cang, hma a kal kho ti lo, an i si cang, a donghnak ah cun an buai i an i ṭhen i an i darh dih kha. Nihin ni ah innchungkhar hmanh zong hi mu minung pali te hmanh hi Thiang Thlarau nih a kan hruai lo ahcun minung pali panga te hmanh hi a kenkip lo ah i ṭhek khawh dawh si aw. Khrihfabu pi chinchin hi. Pathian sunparnak ca le Pathian Thiang Thlarau i hruaiter loin mah dirhmun fehnak le nangmah thangchuahnak ding men nai tim a si ahcun Bawipa Thiang Thlarau ai lawm lai lo. Ninnia nai ngai yi tuahnak hmun a si lo. Peng le tlang i cawisannak hmun a si lo. Pathian kan hlorhnak ding hmun a si. Hallelujah! Pathian sunparnak kan peknak ding hmun a si. Bawipa timmi kan hngalhter khawhnak hnga ding caah Bawipa nih a kan dirhpiakmi a si. Nangmah ruahnak a biapi lo, keimah ruahnak a biapi lo. Cucaah cun an i hngalhthiamnak a hrawh bak ko. Sihmanhsehlaw Pentecost ni i Thiang Thlarau an sin i a rak ṭum tikah cun ai ṭhek darh dih cangmi nunphung sining background peng le tlang kip i a rami hna kha Khrihfabu pakhat chung i an van i fun tikah cun biachim thiam theng a biapi lo aw. Awnem theng hmanh zong hi si lo aw. Hngalhthiamnak tu hi a biapimi si. Hallelujah! Ṭhenkhat cu aw nem ngai tuk i lungput zir ngangmi an tam tuk cu. Thiang Thlarau nih a muk bak kha Bawipa ai lawm lo. Efesa a ngan pali chungah Thlarau ngaihchiatter hlah u. Thlarau a ngaihchiattertu lungput cu zeidah a si? Huatnak te hna, ngaihthiam lonak te hna, hnahchuahnak te hna, mah zawn lawng ruahnak te hna, kha vialte lungput neih bu in cun zeitluk i thla na cam zongah Bawipa ai lawm lai lo. Thiang Thlarau a ngeih na chiatter. Thlarau a ngei lomi nih cun thlarau ngaihchiatter khawh si lo. Sihmanhsehlaw thlarau a ngeimi tu nih hin a nawl na ngeih lo tikah Pathian bia he i ralchanh in na nun tikah Thiang Thlarau cu na cungah ai lawm ti lo. Na cung i ai lawmh lo tikah a ṭhawnnak na cungah a lang ti lai lo. Bawipa aw theih ding hnga tluk in na thei kho ti lai lo. Lam hruai ding hnga tluk in an hruai kho ti lai lo. Cu tikah ahodah a fak? Nangmah nun a rocar lai. Nangmah nun a rocar tikah cun nangmah le nangmah kha i hmu ti loin midang sual na kawl cang lai. Anih ruangah, kha ruangah, cu ruangah na ti cang lai. Asilo, nangmah tu khan a si. Khen a haumi hi midang an si lo. Pathian Thiang Thlarau nih a van i phuannak taktak ahcun Isaiah a ngan paruk chung ah khan a hme paruk ah khan pakhat in paruknak va zoh law Isaiah cu Bawipa nih vision a pek i van ah khin ramnung hna nih a pawng ah keh le or in thla paruk ngeimi hna nih an hmai kha thla hnih in an huh an tak kha thla hnih in an i huh thla hnih kha zuannak ah an hman Ma cu hna nih cun keh le or in Pathian bawi ṭhutdan kam ah khan an ṭhut hnawh an dir hnawh i a thiang a thiang a thiang tiah Pathian kha an thangṭhat ton cu. Cu an thangṭhat tonnak ah cun Pathian huham kha a van tho ciammam i Pathian huham in van Jerusalem le Pathian biakinn khi Pathian huham in a khat. Ma cu a van hmuh bak ah cun Isaiah nih a nun ai hmu loh bak ka si cang. Ziah a thianghlim tukmi Pathian pei ka hmuh hi. Pathian hmuh cu thihnak a si ṭung, ka thi ṭung lai. Kei nih hi le mi thianghlim lo ka si ṭung. Mi hmur ka thiang lo. Biadawh lo a chim lengmang mi pamh le volh biachia kha mi thinhunnak, mi ca thluachuah van luhnak a phur si lomi mah diriamnak sawh men in bia a chim lengmang mi ka si ṭung. Keimah lawng hlah maw? Ka kiangkam vialte zong hi keimah bantuk ceu hi an si ve. Ka lo ko cang ṭung lai. Cu tikah vanmi nih biakṭheng cung meiṭil kha a rak lak i a lei ah a rak duahpiak i na thiang cang tiah a ti kha. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thian a herhmi hi hodah a si? Midang khi si hmasa lo, nangmah kha thian na herh hmasa. Na hmurka hi dawh ve na herh cu. Kan piangthar tuk kha kan cam tuk na tein kan hmurka dawh kan i veng lo tuk cu. Kan lung ummi paoh kan chim. Cathiang nih fialte a fiang tein a kan chimhmi cu na hmurka na chuakmi hi midang caah thluachuah vanluhnak a phurtu lawng siseh ti. Nangmah nih biaceihnak nawl na nei lo. Bawipa le amah ai ceih te ko lai. Nang na rian cu Pathian a lianhngannak hlorh kha si. Hallelujah. Bawipa tu thangṭhat ko. Cu Thiang Thlarau thiantertu cu kan herh ee. Cu Thiang Thlarau a kan thenhtu, a kan sersiamtu kan herh. Ka van pial ta duak lai le cun ka kawm lai. Jesuh Khrih Thlarau, Jesuh Khrih nih cun Pathian lungthin chung i kan sualnak kha, kan cham khawh lomi sual leiba kha Pathian lungthin i kan cazin sualnak cazin kha Jesuh Khrih nih cun thiang lakin a kan thenhpiak. Pathian lungthin chungah khin kanmah ah a thiang rih lo. Pathian lungthin chungah kan thiang. Asinatein a thlarau a kan pek cu kan lungthin nih Pathian duhnak he ai hrawm ve khawhnak hnga ding caah Khrih lungput kan neih khawhnak hnga ding caah kan lungput kan minung sinak ruahnak hi Pathian lungput le ruahnak i thlenpiak kha Thiang Thlarau hmuitinh si. Cu thlarau nih cun na chungah rian a ṭuan lai, zeitik hmanh ah a chuak lai lo. Asinatein cu thlarau cu nai hruaiter lo i ruahnak na hal lo i nai bawmhter lo a si ahcun Khrihfabu chung hmanh ah hin khuakhan lairelṭinak ah nan kan telh duh lo ahcun kan i thlak lo cu. Nan kan sawm lo ahcun kan i thlak lo cu. Nu le va le khuakhan ṭinak hmanh ah khin kan i sawm lo ahcun kan i tel duh lo cun an innchungkhar kong maw kan innchungkhar kong ah maw i thlak ngam a si lo cu. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau cu cu bantuk cu si. A nun a nem tukmi si caah na sawm lo ahcun by force in rian a ṭuan lai lo. Nan na sawmtu ahcun na caah bawmtu in ready zungzal si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu Thiang Thlarau cu kan herh. Cucu rak sawm peng. Jesuh Khrih zong nih cu Thiang Thlarau cu ai hruaiter i cu Thiang Thlarau hruainak in cun Pathian duhnak kha a tlinh khawh i ka caah cun a har ko Bawipa. Ka pa, ka emotion le ka feeling le keimah tisa duhnak nih cun hi hrai hi ka rial piak hram ko. Sihmanhsehlaw nangmah duhnak tu si ko seh. Cuti a ti khawhnak cu thlarau hruainak an si. Cucaah cun nihin ni a thlarau hi rak hruaiter law Pathian duhnak cu na duhnak a si ve khawh tikah Thiang Thlarau nih na nun an mawngh tikah nangmah nih control le na hau ti lai lo. Bawipa nih a hruai ahcun hngalhthiamnak a chiah lai. Theihthiamnak a chiah lai. Zeituk i hrangpi i bia kan chim hmanh ah hin mu Thiang Thlarau rianṭuannak si cun an fah lai na tein na nunnak ca damnak a si lai. Luatnak a si lai. Cucaah cun Thiang Thlarau tu kan herh. Cu Thlarau hruainak cu i rinh hna usih law kanmah thazaang kanmah ruahnak kei ka hmuh ning ti si ti loin Pathian nih zeitindah a kan hmuh hnga ti tu hi nitin tein na nunnak nih a kawlmi le na thlacamnak si hram seh ti hi Pathian bia in thazaang pek kan duhmi hna si. Bawipa nih a bia thluachuahnak kan pek piak ko seh.